ちょっと行ってくるんだ。Yan lang. Yaizu Sakana Center. Ayan. Dalawang ano, kahit ano dyan, 500 yen. Ah! Asari butter. Pang ano te? Nomozake. Wow. Ayun yung mga ano, kani. Ang lalaki ng ano, zuwai gani. Dore 油乗ってるところだとこういうとこね。そうですね。油薄いけど重さは食べる量は一番あります。はい。で小骨がないから食べやすい。お腹と半々で入ってます。はい。どれ？ここでさ3つで2000円でいいからね。カキ、イカ、赤エビとかね。はい。鮭は1000円です。これね。ありがとうございます。あとは大丈夫。Ayan, sa Yaizu Sakana Center yan. Cito mahal. May mga dry fruits.これがアーモンドなんだ。あ、はいはい。あ、それはあなたにはダメ。Ito ang Yaizu Fish Center. Dito ang mga bilihan ng mga fresh fish. Ayan. Yan ang mga presyo nila. Mamahal naman. Mahal. Afford naman ng iba. Fukahire. 探してますか？なんだっけ？珍しい。タコちゃんじゃん。ちゃん、そうだね。私すごいちゃんじゃが好き。鮭のちゃんじゃん。Libutin ba namin da? Ika mo, ano dito? Ito yung mga alak. Sake. Dito pwedeng kumain dito. Ayan. Yan ang mga ano nila. Yan. Tingnan nyo mga set kung magkano. Sushi-san? Oo. Kaitin din. Sushi-san. Lahat yung puro hilaw na pagkain. Puro hilaw. Hindi kaya ako maging serena nito at magkaroon ng kaliskis. Baka magkaroon ako ng kaliskis dito.
すごい、めっちゃ並んでるじゃん。貝もあるよ。はい。牡蠣もある。油の。タコすごいの大きいね。すごいなんかすごいね。大きいね。確かにうん。Ayan. Kung gusto nyo mamili ng mga fresh fish, mga ayan, nandirito, lahat yan is full fresh. Ayan. Talagang pinipilahan no, ang pagkain dito ng mga タコわさびもある。 Ayan yung mga parang binuburo nila, oh. Ayan. Ganyan sa kanila. Ito naman yung mga エイヒレだ。 binibilad sa araw. エイ Ayan. ヒレだ。すごいね。イカはよく見るけど、タコの欲しいから。タコ欲しいだ Oh, け。タコ。珍しいね。 Sugoy. さっきあれ2切れで500円なんて買えないよね。あれな Kaya na. スーパーだと。 So, kaya na yun. だから安いなと思って。だって普通のとこさ、大体1300円だよ、4つ。そうそう今見てたら。あと4つで1000円だから安いなと思って。何々くんの。 Sunset. うなぎだった。 Ayan yung palos. Magkano? Ano yun sila? Ito, katsuo. Katsuo.生の海苔買ってきたよね。アオサね。 Oh. アオサ。生の。 Hindi sa zero na? 味噌汁をやるのにね。あアオサ。海苔。これだったんだ、これ意外だともらってくる。一応この袋で保冷バッグのやつ入れてあ、すいません。こっちも一緒だよね。もう、ちょっとだけだね。oh. これで何なくなるわけなくな何がなくなるのよ。違う。なんか、引っ越しするのなんかわかんないけど。引っ越ししないよ。それは移動するそれは清水。あ、清水の方が。この前あ違うかそれは清水が新しいとこできたから、うんこういうところだったけど。あ、そうなんだ。僕だって清水行けばよかった。あ、いや。今度清水行ってみよう。もう出ちゃうからこっち行く。 Ayan, nililibot lang namin. Ba't yung hubayasin dyan ay? マグロだ。Ba't yung hubayasin でもここマグロだけでしょ。 Oh, maguro da ke. Oh. 海鮮丼。まあ大体みんなこういう海鮮丼だね。お安い。 Ano yung sige? 多分小さい。 Ah, so da ne. 肉は。 Irimuno wa gichay ka masira na ile. Siguro ne. 南マグロ。 Ayan yung mga kainan dito. Lahat yan puro isda. 580円中トロ。 My God. マグロ。からも。 Oh, bakit wala ng tao dito? Tayo din yun. 生が美味しかったよ。どれ？青さん。青さんの生？ Nay. さすがね。今日はね、ネギトロからくれて、このサーモンの形が一つうまみしい。これで今日2000円しちゃう。どう？ Ah, patch na 買っちゃったの？ pera. 何買ったの？ Mo ba na? サーモン買ったの？これからいろいろどんどん一つおまけ。
バチャってる。ねえ、すごい。買っちゃったから。4枚で1000円だって。あ、なんか刺身となんかいいか、なんかサーモンの刺身を食べたいけどな。で、初め見たとこがさ、やっぱさ、あれ4枚で1000円はやっぱ安いね。ね。でしょ？あそこのサーモンが買ってよかったよ。なあ。そうよ。一番安いじゃんな、ちょっとな。味噌汁に入れるやつ